Co mu tutaj budujesz? Jest klocek jadudzi. Za duży jest klocek, bo to nie jest od tych klocków, tylko od tych drugich. A co oni robią? Maja, co oni robią? Siedzą w piesełku. Mhm. Oni nie plasowa. Tutaj nie plasowa. Nie pasuje tutaj konik? Ciepłość nosią. A tamten klocek tam pasuje? Tak. Nie chcę jeść. Siadanie. Mhm. Nie chcę jeść. Nie chce zjeść śniadania? Tak. Jest A co tam w sklepie można kupić? chlebek. I co tam jeszcze jest? Banan i chlebek. Banany i chlebek. A co to jest? Kakao. Mleczko można kupić, tak? I zrobić kakałko. Mhm. Maja ciągnęła. Co ściągnęłaś? Pada. Półki. Banan. Banan spada z półki. Pomóc ci? Czy już Maja przyczepiła, tak? Tutaj. Ja pasowa. Nie pasuje. Nie chcę jeść siadania. Nie chce jeść śniadania? No to chyba nie dostaje nie jajka niespodzianki, tak? Lepiej udać. Oddaj. Dziad oddał. Oddaj mi jajko niespodzianku. Usiądź ciepła. Piesełko zjeść. Trzeba usiąść na krzesełko i zjeść, tak? To siadaj. A co ona będzie jadła na śniadanko?